Hello everyone, welcome to this video. এই ভিডিওটোত May 2021 কেইটামান কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স কোয়েশনৰ ওপৰত ডিসকাস কৰিম। এই ভিডিওটোত MCQs GK টাইপৰ কোয়েশন হ'ব। এই ভিডিওটো পাৰ্ট 1 হ'ব আৰু পাছৰ ভিডিওবোৰত বিভিন্ন ধৰণৰ MCQs GK লৈ কারেন্ট অ্যাফেয়াৰ্সৰ ওপৰত আলোচনা কৰিম। ফাৰ্স্ট কোয়েশনটো Which bank has recently launched a digital loan processing system? Kuntu bank recently eta digital loan processing system launch korise. Digital loan processing system to enekwa hobo dhorok generally loan lobole gole bank loi ahajwa koribo lage physically ejon manu kintu jetia eta digital loan processing system start kora hobo tetia manuhe ghorote thaki eta loan apply koribo paribo. ইয়াৰ ভিতৰত অপচন এ হৈছে বেংক অফ বৰোদা, বি আইডিবিআই বেংক, সি এইচডিএফসি বেংক, ডি নান অফ দা এবভ। ইয়াতে কাৰেক্ট অপচন হ'ব আইডিবিআই বেংক। সামথিং এবাউট আইডিবিআই বেংক। আইডিবিআই বেংকৰ ফুল ফৰ্ম হৈছে ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল ডেভেলপমেণ্ট বেংক অফ ইণ্ডিয়া। ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েল ডেভেলপমেণ্ট বেংক অফ ইণ্ডিয়া IDBI was constituted under Industrial Development Bank of India Act 1964. যেটো IDBI বা Industrial Development Bank of India এই ব্যাংকটো কনস্টিটিউট কৰা হৈছিল 1964 ত এখন এক্টৰ দ্বাৰা যিখন এক্ট আছিল Industrial Development Bank of India Act as a development financial institution যেটো DFI বুলি কয় short formত and came into being as on July 1st 1964 আৰু এই ব্যাংকটো এক্টিভিটিজ বিলাক ইমপ্লিমেন্ট কৰা হৈছিল 1964 জুলাই মাহৰ পৰা। নেক্সট কোৱেশ্চন Which company is constructing the largest international submarine cable system centered in India? ইয়াতে কেইটামান কোম্পানীৰ অপচন দিয়া আছে আৰু ইয়াৰ ভিতৰত কোনটো কোম্পানীয়ে সাবমেৰিন কেবল সিস্টেম প্রভাইড কৰিছে স্টার্ট কৰিছে। ইয়াৰ ভিতৰত অপচন হ'ব অপচন এ আদানী গ্ৰুপ, বি টাটা গ্ৰুপ, সি ৰিলায়েন্স জিঅ', ডি নান অফ দা এবভ বা নান অফ ডিজ। সাবমেৰিন কেবল সিস্টেম হাই স্পীড ডাটা প্ৰভাইড কৰিবৰ কাৰণে আৰম্ভ কৰা হৈছে আৰু এই সিস্টেমৰ দ্বাৰা বিভিন্ন কান্ট্ৰিলৈ সাগৰৰ তলেৰে যোৱা কেবলৰ দ্বাৰা হাই স্পীড ইন্টাৰনেট ডাটা প্ৰভাইড কৰা হ'ব আৰু এটো স্টাৰ্ট কৰিছে অপচন সি ৰিলায়েন্স জিঅ'। ৰিলায়েন্স জিঅ' ইনফোকম লিমিটেড ডুইং বিজনেছ এজ জিঅ' ইজ এন ইণ্ডিয়ান টেলিকমিউনিকেশ্যনছ। ৰিলায়েন্স জিঅ' হৈছে এটা ইণ্ডিয়ান কোম্পানী and a subsidiary of Jio Platforms headquartered in Mumbai, Maharashtra, India. It operates a national LTE network with coverage across all 22 telecom circles. Next question. Recently, Reserve Bank of India has imposed a fine of rupees 3 crore on which bank? Yate option ase A. Axis Bank, B. HDFC Bank, C. ICICI Bank, D. None of these. Recently, RBI এটা বেংকৰ ওপৰত 3 crore rupees ফাইন হিচাপে ইম্পোজ কৰিছে আৰু সেই বেংকটো হৈছে অপচন নম্বৰ সি ICICI Bank. The bank was founded as the Industrial Credit and Investment Corporation of India Bank before it changed its name to ICICI Bank. বৰ্তমান যেটো ICICI Bank হিচাপে জনা যায় এই বেংকটোক আগতে Industrial Credit and Investment Corporation of India Bank হিচাপে জনা গৈছিলে। Products: Retail Banking, Corporate Banking, Investment Banking, Mortgages, Loans. What is Corporate Banking? Corporate Banking no ki? Corporate Banking is a subset of Business Banking. Subset হৈছে কোনোবাটা large industries বা large corporator আন্ডাৰত থকা smaller বা sub-corporator that involves a range of banking services that are offered only to corporates
The services include the provision of credit, cash management facilities, etc. আৰু এই কৰ্পোৰেট বেংকসমূহে ক্ৰেডিট, কেছ মেনেজমেণ্ট ফেচিলিটি এটচেট্ৰা প্ৰভাইড কৰে। Who has recently been elected as the president of the Oxford Student Union? A. Rohit Jain, B. Anvi Bhutani, C. Suresh Mukund, D. None of these. Recently Oxford University Student Unionৰ বাই ইলেকশ্যন হৈ গৈছে আৰু ইয়াত প্ৰেসিডেন্ট হিচাপে সিলেকশন হোৱা স্টুডেন্ট গৰাকী হৈছে অপশন বি আনভি ভুটানী। ইন্ডিয়ান অৰিজিন আনভি ভুটানী, যি গৰাকী আনভি ভুটানী অক্সফোর্ড ইউনিভাৰ্চিটিৰ ষ্টুডেন্ট, তেখেত ইন্ডিয়ান অৰিজিন হয়, ভাৰতীয় মূলৰ। প্ৰেসিডেন্ট ইন বাই ইলেকশন, উপনিৰ্বাচনত বিজয়ী হৈছে। দ্য বাই ইলেকশন ফলোড দ্য ৰেজিগনেশ্যন অফ ইণ্ডিয়ান ষ্টুডেণ্ট ৰশ্মি সামন্ত। আৰু এই বাই ইলেকশ্যনটো যেতিয়া ৰশ্মি সামন্ত এগৰাকী ইণ্ডিয়ান ষ্টুডেণ্ট, তেখেত আগতে অক্সফোর্ড ইউনিভাৰ্চিটিৰ ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়নৰ প্ৰেসিডেন্ট আছিলে, তেওঁ ৰেজিগনেশ্যন দিব লগা হৈছিলে আৰু তাৰ পাছতে বাই ইলেকশ্যন কৰা হৈছিলে। Recently, which Indian company and the Rolls-Royce have signed an agreement to support Rolls-Royce MT-30 marine engine in India? Option A, DRDO, B, Tata Group, C, L&T, D, Hindustan Aeronautics Limited. ৰিচেণ্টলি এটা ইণ্ডিয়ান কোম্পানীয়ে ৰোলছ ৰইচ যিটো এটা ব্ৰাণ্ডেড কাৰ কোম্পানী, এই কোম্পানীটোৰ লগত এগ্ৰিমেণ্ট চাইন কৰিছে ছাপোৰ্ট কৰিবৰ কাৰণে MT-30 যিটো মেৰাইন ইঞ্জিন, শ্বিপ বা পানী জাহাজত ব্যৱহাৰ কৰা ইঞ্জিনবোৰ নিৰ্মাণ কৰে। মেৰাইন প্ৰপালচন ইজ দ্য মেকানিজম অৰ চিষ্টেম used to generate thrust to move a ship or boat across water, while pedals and sails are still used on some smaller boats. Most modern ships are propelled by mechanical systems consisting of an electric motor or engine turning a propeller or less frequently in pump jets and impeller. Marine engineering is the discipline concerned with the engineering design process of marine propulsion systems. যিটো MT-30 মেৰাইন প্ৰপালচন ইঞ্জিন, এইবিলাক শ্বিপ বা পানী জাহাজত ব্যৱহাৰ কৰা ডাঙৰ ইঞ্জিন। Hindustan Aeronautics Limited is an Indian state-owned aerospace and defense company. যিটো HAL, এই কোম্পানীটো ইণ্ডিয়াৰ নিজা কোম্পানী। এই কোম্পানীটোৱে ডিফেন্স ইকুইপমেণ্ট বা ফাইটাৰ জেটছ আৰু তেনেকৈ ফাইটাৰ জেটছ সম্বন্ধীয় মেটেৰিয়েলছ বা ইকুইপমেণ্ট প্ৰডাকশ্যন কৰে। আৰু এই কোম্পানীটোৰ ফাউণ্ডাৰ আছিলে ৱালচান্দ হীৰা চান্দ। কোম্পানীটো এষ্টাব্লিছ কৰা হৈছিল 23 ডিচেম্বৰ 1940 বেংগলুৰুত। নেক্সট কুৱেশ্যন, ৰিচেণ্টলি পাছড এৱে শেষ নাৰায়ণ সিং ৱাজ এ ফেমাছ। অপশ্যন এ ছিংগাৰ, বি জাৰ্নেলিষ্ট, চি অথৰ, ডি শ্বুটাৰ। ইয়াতে কাৰেক্ট অপশ্যন হ'ব জাৰ্নেলিষ্ট। নেক্সট কুৱেশ্যন, ৰিচেণ্টলি এন ৰংগাস্বামী বিকেম দ্য নিউ চিফ মিনিষ্টাৰ অফ হুইচ ষ্টেট? অপশ্যন আছে এ আছাম, বি পুডুচেৰী, চি কেৰালা, ডি নান অফ দিজ। ইয়াতে কাৰেক্ট অপশ্যন হ'ব অপশ্যন বি পুডুচেৰী। পুডুচেৰী অলছ' ন'ন এজ পণ্ডিচেৰী ইজ এ ইউনিয়ন টেৰিটৰী অফ ইণ্ডিয়া। পুডুচেৰীখন এখন ইউনিয়ন টেৰিটৰী। ইট ৱাজ ফৰ্মড আউট অফ 4 টেৰিটৰিজ অফ ফৰ্মাৰ ফ্ৰেঞ্চ ইণ্ডিয়া, নেমলি পণ্ডিচেৰী, কাৰিকল, মাহে এণ্ড য়ানন, এক্সক্লুডিং চণ্ডীনগৰ। ইট ইজ নেমড আফটাৰ দ্য লাৰ্জেষ্ট ডিষ্ট্ৰিক্ট পুডুচেৰী। চিফ মিনিষ্টাৰ এন ৰংগাস্বামী। কুৱেশ্যন হ'ব পাৰে হু ইজ দ্য চিফ মিনিষ্টাৰ অফ পুডুচেৰী, দেন ইট উইল বি এন ৰংগাস্বামী। Question number. Next question. Recently passed away Pandit Debabrata Chaudhary was a famous. Option A singer, B sitar player, C journalist, D none of these. That the correct option hobo sitar player. Which country has topped the recently released ICC test rankings? Yet option আছে A India, B New Zealand, C England, D none of these. Yet correct option hobo A India. Who has been elected as the new speaker of the Kerala Legislative Assembly? Recently
কনষ্টিটিউট হোৱা কেৰালা লেজিসলেটিভ এছেম্বলিৰ স্পিকাৰজন কোন ইয়াতে অপচন আছে এ শ্ৰী কুমাৰ বেনাৰ্জী বি এম বি ৰাজেশ চি অৱতাৰ সিং ভাছিন ডি নান অফ দিজ ইয়াতে অপচন হ'ব অপচন বি এম বি ৰাজেশ কাৰেক্ট অপচন Kerala, a state on India's tropical Malabar coast, has nearly 600 kilometers of Arabian Sea shoreline. Kerala এখন coastal region হয় আৰু ই 600 কিলোমিটাৰ আৰব সাগৰৰ সীমাত অৱস্থিত। It's known for its palm-lined beaches and backwaters, a network of canals. ইয়াতে বহুত canals আছে। Indian are the Western Ghats mountain whose slopes support tea, coffee and spice plantations as well as wildlife. National Park কেইখন হৈছে important আৰু popular Iraviculam and Periyar plus Wayanar and other sanctuaries. আৰু wildlife sanctuaries হৈছে Wayanar. Governor হৈছে Arif Muhammad Khan. Capital Thiruvananthapuram. Chief Minister Pinarayi Vijayan. Pinarayi Vijayan যিগৰাকী চিফ মিনিষ্টাৰ তেখেত ফৰ্থ টাইমৰ কাৰণে কেৰালাৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হৈছে ইয়াৰ আগতেও তিনিবাৰ তেখেত চিফ মিনিষ্টাৰ হিচাপে এপইণ্ট হৈছিলে কেৰালাৰ মেজৰ ফেষ্টিভেল হৈছে ওনাম দ্য নেশ্যনেল ফেষ্টিভেল অফ কেৰালা কথাকলি এটা ইম্পৰ্টেণ্ট ক্লাছিকেল ডেন্স ফৰ্ম অফ কেৰালা Kathakali comes from southwestern India around the state of Kerala, like Bharatnatyam. It's important aru খুবেই famous classical dance hoise Bharatnatyam. Kathakali is a religious dance. It draws inspiration from the Ramayana and stories from Shaiva traditions. Jitu Kathakali dance lokonitto yat Ramayan Mahakabya aru Shaiva traditioner bibhinno dhoroner বিষয়বস্তু উপস্থাপন কৰা হয় Kathakali is traditionally performed by boys and men, even for female roles. এই ডান্স ফৰ্মটোত ফিমেল ৰোল পুৰুষে কমপ্লিট কৰে Periyar Lake এটা ইম্পৰ্টেণ্ট লেক কেৰালাৰ formed after the construction of the dam across river Mulla Periyar in 1895 Mulla Periyar নদীখনত যেতিয়া এটা ডেম নিৰ্মাণ কৰা হৈছিল তেতিয়া Periyar লেকটোৰ সৃষ্টি হৈছিল The tranquil Periyar Lake boasts of a unique aquatic ecosystem. Various little islets and submerged trees trunks can be spotted in the lake, which lies within the boundaries of the popular Periyar National Park. আৰু ইয়াৰ কাষতে জনপ্ৰিয় Periyar National Park খন আছে Visitors enjoy wildlife spotting through boat rides. Periyar National Park Periyar National Park and Wildlife Sanctuary is a protected area located in the districts of Idukki and Pathanamthitta in Kerala. Periyar National Park খন দুখন ডিস্ট্ৰিক্টত অৱস্থিত এখন হৈছে Idukki আৰু এখন হৈছে Pathanamthitta. Established হৈছিল 1934 ৰ পৰা 1950. মোহিনীঅট্টমো এটা কেৰালাৰ ইম্পৰ্টেণ্ট আৰু পপুলাৰ ডান্স form. Mohiniyattam is one of the famous classical dances of India that developed and remain popular in the state of Kerala. Kathakali is another classical dance form of Kerala. Recently, Justice Prashant Kumar Mishra has become the acting Chief Justice of the High Court of which state? যেতিয়া state High Court or Chief Justice জন কিবা কাৰণত any reason absent থাকিব লগা হয় নিজৰ ডিউটি কমপ্লিট কৰিব নোৱাৰে তেতিয়া প্ৰেসিডেন্টে এজন এক্টিং চিফ জাস্টিস নিয়োগ কৰে যেটো হাই কোৰ্টৰ চিফ জাস্টিস জন এবসেন্ট থাকে সেই হাই কোৰ্টৰ সিনিয়ৰ মোষ্ট জাজ বেঞ্চৰ পৰা এজন সিলেক্ট কৰি এপইন্ট কৰি দিয়ে তেখেত টেম্পৰাৰী হয় আৰু এডহক বুলিও কোৱা হয় ৰিসেন্টলি ছত্তীশগড়ত Prashant Kumar Mishra acting chief justice হিচাপে এপইন্ট কৰা হৈছিল Appointment of acting chief justice is to be made by the president under article 126 of the constitution যিকোনো chief justice appoint কৰিবৰ কাৰণে
প্ৰেচিডেণ্টে 126 আৰ্টিকুলৰ জৰিয়তে অধ্যাদেশ জাৰি কৰিব পাৰে 126 article appointment of acting Chief Justice when the office of Chief Justice of India is vacant or when the Chief Justice is by reason or absence or otherwise unable to perform the duties of his office the duties of the office shall be performed by such one of the other judges of the court as the President may appoint for the purpose. Article 217 Appointment and conditions of the office of a judge of a high court. ইয়াতে এজন হাই কোৰ্টৰ জাষ্টিস বা জাজ কেনেদৰে এপইণ্ট হ'ব আৰু তেওঁৰ কাৰ্যকাল কিমান বছৰ হ'ব আৰু ডিউটি কেনেধৰণৰ হ'ব এইবিলাক 217ত উল্লেখ কৰা আছে Every judge of a high court shall be appointed by the president by warrant under his hand and seal after consultation with the Chief Justice of India. High court বা Supreme Courtৰে হওক any judge appoint কৰিবৰ কাৰণে প্ৰেচিডেণ্টে চিফ জাষ্টিস বা মুখ্য ন্যায়াধীশৰ লগত আলোচনাত বহিব লাগিব To know about the folk dance of Chhattisgarh which includes the main folk dance of Chhattisgarh such as Saila dance, Karma, Swanacha, Panthi dance, Rautnacha, etc. আৰু ছত্তীশগড়ৰ যিবিলাক ফক ডান্স হয় এইবিলাক পাৰফৰ্ম কৰিবৰ কাৰণে কোনবিলাক ইনষ্ট্ৰুমেণ্ট ব্যৱহাৰ কৰা হয় যেনেকৈ ঢোলক মঞ্জিৰা মন্দাৰ etc. Next question. Recently passed away Manas Bihari Burma was a famous option A singer, B aeronautical engineer, C journalist, D none of these. The correct option is aeronautical engineer. Next question. Which company has recently offered $44.6 billion to buy Yahoo? Recently, kuntu company Yahoo to kinibor karone $44.6 billion pay korise. Yate option hobo. Option A Google, B Microsoft, C Facebook, D none of these. Correct option Microsoft. Microsoft Corporation is an American multinational technology company with headquarters in Redmond, Washington. It develops, manufactures, licenses, supports and sells computer software, consumer electronics, personal computers and related services. যিটো Microsoft is a কোম্পানীটোৰ ফাউণ্ডাৰ হৈছে বিল গেটছ আৰু যিবিলাক কম্পিউটাৰত উইণ্ডোজ সফটৱেৰ ইউজ কৰা হয় এই Microsoftৰ সফটৱেৰ Next question. Which is the first small finance bank to provide online account opening facility to NRI customers? Recently, kuntu small finance bank online account opening facility provide korise. Yate correct option hobo option B Equitas Small Finance Bank. Next question. Recently, where the Mioka Bara railway station has been renamed as Mohesh Nagar. Jitu Mioka Bara namor railway station asile etu renamed kora hoise notunke namakaron kora hoise aru ei station tu ase option B Jodhpur. Jodhpur is a city in the third desert of the northwest Indian state of Rajasthan. এই যিখন যোধপুৰ সিটি এখন ৰাজস্থানৰ এখন সিটি হয় বা মহানগৰ হয় Next question. Where has been the inauguration of India's first agricultural export facilitation center? Recently এটা agricultural export facilitation center open কৰা হৈছে আৰু ইয়াতে correct option হ'ব পুনে পুনেত agricultural export facilitation center to inauguration কৰা হৈছে Next question. Who has recently partnered with Google Cloud to provide satellite internet service? Yate option ase A NASA, B SpaceX, C CNSAA, D none of these. Recently, eta company Google Cloud or logot satellite internet related eta partnership korise aru he company to hoise SpaceX. SpaceX or founder aru chairman hoise Elon Musk. Google partners with Elon Musk's SpaceX for its Starlink satellite internet service. Eta question hobo pare Starlink satellite internet system kune start korise aru etu hobo SpaceX
Google Cloud and SpaceX have partnered to enable satellite internet connectivity for Google Cloud services in the remote areas of the world. আৰু যেটো Starlinkৰ satellite internet service এই সার্ভিসৰ দ্বাৰা যিবিলাক ৰিমোট এৰিয়া যিবিলাক জায়গাত নেটৱৰ্ক নাপায় বা মোবাইল টাৱাৰৰ দ্বাৰা কানেক্ট কৰিব নোৱাৰি সেইবিলাক ইন্টাৰনেট স্যাটেলাইটৰ দ্বাৰা কানেক্ট কৰিব পৰা যাব আৰু তাতো ইন্টাৰনেট প্ৰভাইড কৰিব পৰা যাব Next question, which state government has included mucormycosis under the Arogyasri scheme? This mucormycosis recently COVID-19 patient bilakor dehot poa goisile black fungus asile namtu aru ei black fungus ba mucormycosis treatmentor karone ekhon state Arogyasri namor eta scheme launch korise aru scheme tur jogedi mucormycosis বা black fungus ৰোগী সকলক সৰকাৰে ট্ৰিটমেন্ট প্ৰভাইড কৰিব আৰু এই ষ্টেটখন হৈছে অন্ধ্ৰ প্ৰদেশ অন্ধ্ৰ প্ৰদেশৰ কেইখনমান পপুলাৰ প্লেস বা টেম্পলৰ নাম ক'বলৈ গৈছো কুদান্দাৰামা টেম্পল এট ভন্তিমিত্তা নন্দী এট লেপাক্সি পাপি হিলছ ভেংকটেশ্বৰা টেম্পল এট তিৰুমালা ধ্যান বুদ্ধ স্ট্যাচু এটা অমৰাৱতী এটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় যেটো ধ্যান বুদ্ধ মানে ধ্যান কৰি থকা এটা বুদ্ধৰ মূৰ্তি আছে এটো অমৰাৱতীত আছে আৰাকু ভেলি সিংহাসলম টেম্পল এট বিশাখাপট্টনম স্কাইলাইন অফ বিশাখাপট্টনম সিটি কুচিপুড়ি এটা ইম্পৰ্টেন্ট ক্লাসিক্যাল ফক ডান্স হয় অন্ধ্ৰ প্ৰদেশৰ কুচিপুড়ি one of 6 classical dance styles of India total recognized 6টা classical dance বা লোকনৃত্য আছে তাৰ ভিতৰত এটা কুচিপুড়ি বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয় এই কুচিপুড়ি ডান্সটো অন্ধ্ৰ প্ৰদেশৰ classical dance ফৰ্মৰ ভিতৰত পৰে কুচিপুড়ি is indigenous to the state of Andhra Pradesh and differs from the other 5 classical styles by the inclusion of singing Pongal harvest festival Pongal এটা ইম্পৰ্টেন্ট আৰু জনপ্ৰিয় উৎসৱ অন্ধ্ৰ প্ৰদেশৰ যিদৰে অসমত মাঘ বিহু উদযাপন কৰা হয় আৰু বিভিন্ন জায়গাত মকৰ সংক্ৰান্তি ফেষ্টিভেল সেলিব্ৰেট কৰা হয় হেতু মকৰ সংক্ৰান্তি সময়তে সেলিব্ৰেট কৰা এটা ফেষ্টিভেল আৰু পংগল ফেষ্টিভেলটো হৈছে হাৰ্ভেষ্ট ফেষ্টিভেল যেতিয়া শস্য চপোৱা হয় তেতিয়া এই উৎসৱটো পালন কৰা হয় যেনেদৰে আমাৰ অসমত মাঘ বিহু উদযাপন কৰা হয় শস্য চপোৱাৰ পাছত ঠিক তেনেদৰে পংগল অন্ধ্ৰ প্ৰদেশৰ উগাৰি pronunciationটো ভুল হ'ব পাৰে উগাৰি is the first day of Hindu lunisolar calendar যেনেদৰে অসমত বহাগ বিহু পালন কৰা হয় অসমীয়া নৱবৰ্ষ বহাগ বিহু হয় ঠিক তেনেদৰে উগাৰি অন্ধ্ৰ প্ৰদেশৰ এটা নৱবৰ্ষৰ উৎসৱ হয় which is officially known as New Year Day of Andhra Pradesh. Ugari Pasadi, a dish made of sweet, bitter and sour flavors, is the main highlight of the festival. A festival to that dish তৈয়াৰ কৰা হয় আৰু এই ডিশটো তিতা মিঠা আৰু কেহা তিনিটা মিশ্ৰণ হয় ইম্পৰ্টেন্ট হয় কোৱেশ্চন হ'ব পাৰে colloquially known as Chandramana Ugari. This auspicious day falls in March and April months. এপ্ৰিল মাহতে বহাগ বিহু উদযাপন কৰা হয় অসমত ঠিক তেনেদৰে উগাৰি উৎসৱটো অন্ধ্ৰ প্ৰদেশত এপ্ৰিল মাৰ্চতে উদযাপন কৰা হয় 975 কিলোমিটাৰ অফ কোষ্টলাইন অফ অন্ধ্ৰ প্ৰদেশো এখন কোষ্টেল ৰিজন হয় আৰু ইয়াৰ সীমা লগ লাগিছে বে অফ বেংগল বা বংগোপ উপসাগৰত 975 কিলোমিটাৰ কোষ্টলাইন হয় ইণ্ডিয়াৰ সেকেন্ড হাইয়েষ্ট কোষ্টলাইন ৰিজন ফাৰ্স্ট গুজৰাট হয় গুজৰাট আৰব সাগৰৰ সীমাত অৱস্থিত অন্ধ্ৰ প্ৰদেশ ফৰ্মেশন বা গঠন হৈছিল 1 নৱেম্বৰ 1956 ত ক্যাপিটাল ডি জিউৰি মানে হৈছে অফিচিয়ালি লিগেলি আৰু লফুলি ৰিকগনাইজড বিশাখাপট্টনম হৈছে এক্সিকিউটিভ অমৰাৱতী লেজিসলেটিভ কৰ্ণাল জুডিশিয়েল হায়দৰাবাদৰ জুডিশিয়েল হয় ডিফেক্টো মানে হৈছে existing বা announce কৰা হৈছে ক্যাপিটাল হিচাপে কিন্তু লিগেলি বা lawfully এতিয়াও বা assembly এতিয়ালৈকে ইয়াক ৰিকগনাইজড কৰা নাই আৰু সেইখন হৈছে অমৰাৱতী ডিফেক্টো ক্যাপিটাল হলে অমৰাৱতী হ'ব লাৰ্জেষ্ট সিটি বিশাখাপট্টনম ডিস্ট্ৰিক্টস আছে 13
Government body, Government of Andhra Pradesh. Governor Biswabhushan Harichandran, important hoy. Chief Minister Y.S. Jagamohan Reddy. Legislature bicameral. Bicameral mane Legislative Assembly আছে আৰু Legislative Council আছে. ইণ্ডিয়াত টোটাল 5খন ৰাজ্যত এতিয়ালৈকে bicameral system চলি আছে. অন্ধ্ৰ প্ৰদেশৰ Legislative Assembly seat হৈছে 175 seats. Council of 58 seats আছে. ৰাজ্যসভাৰ 11 seats. Constituency লোকসভাৰ হৈছে 25 seats. Area হৈছে total 1,62,975 kilometer square by square kilometer. Next question. Recently, RBI has imposed a fine of 1 lakh rupee on PMN Cooperative Bank in which state? Recently, RBI PMN Cooperative Bank or 1 lakh rupees fine korise aru he bank to ase Maharashtra. Option C hobo correct option. Hindu Marathi people celebrate several festivals during the year. Maharashtra jihokol Hindu Marathi লোক আছে তেওঁলোকে বিভিন্ন ধৰণৰ উৎসৱ পাৰ্বণ পালন কৰে আৰু এই উৎসৱ পাৰ্বণবিলাক খুবেই ইম্পৰ্টেন্ট হয়. These include Gudi Padwa, Ram Navami, Hanuman Jayanti, Naroli Purnima, Mangala Gaur, Janmashtami, Ganesh Chaturthi, Kojagiri Diwali, Khandaba Festival, Sampasasthi বুলিও কোৱা হয়, Makar Sankranti, Shivratri and Holi. Most villages in Maharashtra also have a Jatra or Urus in honor of the village deity. Maharashtra important dance hoise Pobhadas dance. আৰু ইয়াৰ ভিতৰত বিভিন্ন ধৰণৰ আছে ধনগাড়ী গাজা, folk dances, কলি dance, লাভনী dance, তামাচা etc. হ্ৰদ আছে. এই হ্ৰদবিলাকৰ ভিতৰত বা লেকৰ ভিতৰত লোনাৰ লেকটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট হয়. লোনাৰ লেকৰ বিষয়ে কিছু কথা. লোনাৰ লেক also known as লোনাৰ crater. Crater মানে হ'ল গাঁত. Is a notified national geo-heritage monument. এইটো এটা geo-heritage monument. Saline soda lake. ইয়াৰ পানীটো লুনিয়া. Located at Lonar in Buldhana district. যিটো লোনাৰ lake এটো বুলধানা ডিস্ট্ৰিক্টত পোৱা যায়. Lonar Lake was created by a meteorite collision. বহু মিলিয়ন ইয়াৰ্ছ আগতে এটা meteorite আহি পেলাই খুন্দা মৰাৰ ফলত এই হ্ৰদটোৰ সৃষ্টি হৈছিল during the Pleistocene epoch. এই লেকটোৰ এৰিয়া হৈছে 113 হেক্টৰ, surface elevation 480 মিটাৰ, average depth হ'ব 150 মিটাৰ. এই ভিডিঅ'টোত ইমানখিনি ডিসকাস কৰা হ'ল. যেহেতু এই ভিডিঅ'টো পাৰ্ট 1 ভিডিঅ', অন্যান্য ভিডিঅ'সমূহত বিভিন্ন ধৰণৰ MCQs লৈ আলোচনা কৰা হ'ব. যদি ভিডিঅ'টো চাই ভাল লাগিলে লাইক কৰিব, শ্বেয়াৰ কৰিব. ধন্যবাদ.